Пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен тимӗр утсене тӗрӗслемелли ҫӗнӗ йӗрке вӑя кӗмеллеччӗ. Анчах та Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗ Михаил Мишустин йышӑнӑвӗпе ӑна кӗркуннене куҫарнӑ. Ҫӗнӗ йӗркене вара ҫирӗплетнӗ. Пулас улшӑнусем пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Автотранспорта ҫула тухма юрӑхлине ӗнентерекен хута малашне электронлӑ мелпе кӑна парӗҫ. Техника тӗрӗслевӗ умӗн те, ун хыҫҫӑн та машинӑна ӳкерсе илӗҫ. Сӑн ӳкерчӗксемпе техосмотр картти Шалти ӗҫсен министерствин пӗрлӗхлӗ информаци тытӑмӗнче упранӗ. Диагностика хутне тума ятарлӑ пункта килмелле пулӗ. Унччен вара ӑна дистанци мелӗпе те тума пултарнӑ. Пирӗн республикӑра 29 техосмотр хуҫисем, 35 техосмотр пунктсем пур ӗнтӗ. 22 техосмотрсенче автобуссем ирттерме йышӑннӑ. Ҫавӑнпа та пӑхсассӑн пирӗн республикӑра эпир сотрудник госавтоинспекцисем 41 ҫын хатӗрленӗ. Пирӗн специальная техника связьпе вӗсене вӗрентсе кӑларнӑ. Тӑваттӑмӗш мартра пӗрремӗш технический осмотр ҫак пунктра халь паянхи вӑхӑтра эпир пробный техосмотр проводить тунӑ ирттерме пуҫлаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта ҫул ҫинчи 60 ытла инкек техника юсавсӑр пулнипе ҫыхӑннӑ. Вӗсенче 13 ҫын вилнӗ. Ҫынсене турттаракан автобуссене малашне ҫул ҫӳрев инспекторӗсем тӗрӗслӗҫ. 2012-мӗш ҫултанпа ку ӗҫе ҫӑмӑллатас тесе уйрӑм ҫынсене шанса панӑ пулнӑ. Тӗрӗслев йӗркинче вара темӗнех улшӑнмасть. Унчченхи пекех тимӗр ут тулашне хаклӗҫ, хунарсем ӗҫленине, чарак тытӑмне тата ытти хатӗр-хӗтӗре тӗрӗслӗҫ. Ҫӗнӗ йӗрке ӗҫлесе кайсан ҫул ҫинчи инкексен шучӗ чакасса шанаҫҫӗ ҫул ҫӳрев инспекторӗсем. Автотранспорт хуҫисен, паллах, кӑштах ӗҫ нумайланӗ. Анчах ҫула тухаканӑн яваплӑх малти вырӑнта пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Юрий Марков.